Jangan lupa subscribe di YouTube channel Metro TV News dan juga nyalakan notifikasinya. KPUD Bulukumba Sulawesi Selatan telah menetapkan daftar pemilih berkelanjutan atau DPB sebesar 318.700 pemilih, di mana ada penurunan sebanyak 872 pemilih dari data pemilih pada pemilu sebelumnya. Karena ditemukan adanya pemilih ganda, pemilih yang telah meninggal dunia dan pemilih yang pindah domisili. Meski pihak KPUD telah menetapkan DPB, namun hingga saat ini terus dilakukan sinkronasi data sebelum penetapan daftar pemilih tetap pada bulan Oktober mendatang.